Wolkom by it Wyksjoernaal, mei it wichtichste nijs fan provinsje Fryslân. De Froonackerdyk, de N384, is de ôfrûne jierren oanpakt en feiliger makke. Nei de krúspunten by Boazum, Baard en Mantgum waard freed 25 novimber Wjelsryp yn gebrûk naam. Mear ferkearsnijs, freed de achttjinde waard de rûnwei Hurdegaryp iepene. Op de dûbelbaans autodyk mei 100 kilometer yn de oere riden wurde. Tongersdei 24 novimber namen de jonge hûnen it provinsjehûs oer. Friesland Pop sette der in talent stage del, mei jonge muzikanten lykas Tim Tels en Esmee Ynema. Dat wie it foar dizze wike. Oant nije wike.